Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьаалақәа аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара, амчыбжь аҩныҵҟа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь шышьақәгылаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ркьаҿны, пату зқәу азанааҭ, рпрофессионалтә ныҳәамш азгәарҭоит ҳтәыла арҵаҩцәа. Аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхразы арҵаҩы илшеи иҭакԥхықәреи ртәы ишәыдаагало аиҿцәажәараҟны. 2022-2025 шықәсазтәи анхарҭа апрограмма ахыркәшарахь инеиуеит. Ауадақәа раахәаразы ацхыраара зауз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран изкуп ҳанҵамҭақәа руак. Апоет дыԥсӡом иажәеинраалақәа ажәлар ҿырҳәала ианырҳәо. Иԥсы ҭазҭгьы, шьҭа арамза 5 рзы 90 шықәса ихыҵуан Аԥсны жәлар рпоет, апрозаик, апублицист, асатира азышәаҳәаҩ, аиҭагаҩ Платон Бебиа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Иашәымган. Уажәы еиҭаҳгәалаҳаршәоит ҳазҭоу амчыбжь азы ихадараз ажәабжьқәа. Аԥсны иазгәарҭеит Аиааира 32 шықәса ахыҵра, имҩаԥган хра злаз аиԥыларақәа жәпакы, акультуреи аспорти уҳәа ахырхарҭақәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа рацәан. Ҳарзааҭгылоит иааркьаҿны, анаҩс ҳарзыгьежьуеит иалаҳкааз атемақәа рахь. Цәыббрамза 30 рзы Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 32 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәарҭеит мҽхакы ҭбаала. 1993 шықәса рзы, зықьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа рыԥсы ақәҵаны, Владислав Арӡынба дрыԥхьагыланы Аԥсны жәлар ишьаарҵәыраз аибашьраҟны аиааира ргеит. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәырц Аԥсныҟа дааит Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, иара убасгьы Аахыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра ахада Константин Џьусоев, Москватәи аобласт агубернатор Андрей Воробиов, хатә гәаԥхарала еибашьуаз урҭ рҭаацәа уҳәа аделегациақәа. Аԥсны ахы аҵыхәа еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь амҳаџьырра рыԥшҳәы ашьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын ииасуа амчыбжь азы. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои аныҳәатә уснагӡатәқәа рыбжьара Брехаловка иаҭааит, ирылацәажәеит ақалақь аинфраструктура аҿиареи егьырҭ апроектқәеи. Абылра ашьҭахь еиҭашьақәыргылоу ацәыргақәҵатә зал хада аартын ари амчыбжь азы. Ауадақәа зегьы ҳаамҭазтәи атехникатә стандартқәа рыла еиқәыршәоуп, аҳауа ахылаԥшра амоуп, арлашареи ашәарҭадареи еиқәцаракуп. Рхыԥхьаӡара еиҳахеит ацәыргақәҵатә залқәа, уаанӡа актәи аихагыла мацараҿ иҟазҭгьы, уажәы аҩбатәи аихагылаҿгьы еиҿкаауп. Иҟоуп аҵәахырҭақәа ҩба Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иатәу. Уаҟа ирҵәахлоит азал ҳамҭас иаиулоу асахьақәа. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла рцәыргақәҵатә зал хада аартра алыршахеит Аԥсны анапхгареи Урыстәыла иҟанаҵаз афинанстә цхыраареи ирыбзоураны. Зыҩаӡара ҳараку аҭыхымҭақәа рыдкыларазы шьҭарнахыс ацәыргақәҵатә зал алшара амоуп. Аԥсни Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рыдмыҟа аполитикатә усбарҭақәа рминистрцәа Сергеи Лаврови Олег Барцыци Ахсар Џьиоеви еиԥылеит Шәача. Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа апату еиқәҵара, астратегиатә партниорра аиҩызара шьаҭас иамоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Лавров. Олег Барцыц инаҵшьны иҳәеит аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аусеицура еиҳа-еиҳа ишыӷәӷәахо, амҽхак змоу аструктуратә проектқәа рынагӡара ишаҿу. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Сергеи Лаврови Олег Барцыци рнапы аҵарҩит 2026-2027-тәи ашықәсқәа рзы аминистрра абжьаратәи аилацәажәарақәа рымҩаԥгаразы аплан. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи аԥыза-министр Константин Џьусоев напхгара зиҭо Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациеи аҳәынҭқарра абжьаратәи аиашьаратәи еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Бадра Гәынба Уаԥстәыла иҟанаҵо адгыларазы ҭабуп ҳәа реиҳәеит, Аиааира Ахьыԥшымреи рымшныҳәа реицызгәаҭара аҵак ду шамоу иҳәеит. Гәынба Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев Аԥсны даҭаарц азааԥхьара ииҭеит, иара убас Цхинвал имҩаԥысуаз аекономикатә форум аҿы анапы зҵарҩыз баџьа зқәым ахәаахәҭразы аиқәшаҳаҭра аҵак ду шамоу азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа 24 ҭаацәара ауадақәа руеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иргылаз аҩн ҿыц аҿы иҟоу ауадақәа рцаԥхақәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҭаацәарақәа рнапаҿы ириҭеит. Иара иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо, уи адемографиатә политика иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы раҳасабра шалнаршо азгәеиҭеит. 2026 шықәса рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылахоит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны Ахада аинститут 100 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аконференциаҿы. Буквально недавно посещал институт, общался с сотрудниками, с коллективом. И по итогам посещения института мною были даны поручения правительству о начале в следующем году реконструкции зданий Абхазского института. Шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркхоит 2026 шықәсазы, иара убасгьы Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿгьы. Аҭуџьар Нино иҭоурыхтә ҩны ахаҿра ареставрациа азыруеит, аҩычаратә елементқәа еиҭашьақәыргылахоит. Аремонттә усурақәа мҩаԥгахоит Урыстәыла акультура аминистрра ахарџьала. Жьҭаарамза 5 арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәамшуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба адныҳәалара ҟаиҵеит. Ари амш аҽны ҳара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы хамеигӡарала шәус ахьынашәыгӡо азы. Шәара шәоуп адыррақәа инарываргыланы ахәыҷқәа аԥсадгьыл ахь абзиабара рылазааӡо, ирышәҭо адыррақәа ирыбзоураны, шәҵаҩцәа уаҵәтәи Аԥсны азы ихьӡырҳәагоу абиԥараны игылоит, аҳәоит адныҳәалараҿы. Гәынба иазгәеиҭеит атәыла аҵараиурҭақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы ирылшо зегь шыҟарҵо, иаҳҳәозар, ашколқәа ринфраструктура аиӷьтәра иацҵоуп, идыргылоит аспорттә тәқәа, ашәҟәқәеи иахәҭоу ахархәагақәеи рыла аиқәыршәаразы азҵаарақәа рыӡбоит. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит аҵарадырра асистема ахь азҿлымҳара ԥхьаҟагьы ирӷәӷәахоит ҳәа. Атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа хҩык арҵаҩцәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Пицундатәи аҩбатәи абжьаратә школ абаҩрҵәыра арҵаҩы Арамиан Александр Александр-иԥа, Кәаӷәаниа Карина Сергеи-иԥҳа, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, Ҭаркьыл Залита Гьаргь-иԥҳа, Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы. Аҵара усхк знапы алаку зегьы адныҳәалара рзикит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Зҭоурыхи зкультуреи иреиҷаҳауа, адыррақәа ирызҿлымҳау атәылауаҩ дааӡо, ҳтәыла аԥеиԥш шьақәзыргыло шәреиуоуп. Жәлар Реизара апарламент иалшо зегь ҟанаҵоит ҳашколқәа ҳаамҭа иақәшәо, адыррақәа ирцентрны иҟало, шәара шәџьабаа ишақәнаго еиԥш ахәшьара иоу аҟаларазы аҭагылазаашьақәа раԥҵаразы, аҳәоит адныҳәалара атекст. Аԥыза-министр Владимир Делба ҳтәыла арҵаҩцәа арыцхә рыдиныҳәалеит. Адыррақәа рыдагьы арҵаҩы ахәыҷы ихаҭара ашьақәгылара дацхраауеит, ахәыцшьеи ахымҩаԥгашьеи иҟаиҵоз аҭакԥхықәра агареи ирҵоит. Шәара шәҟәыӷареи шәгәыҳалалреи иаашәырԥшуа азҿлымҳареи адгылареи еиҵагылоу аҿар аҵарадыррахь иазхьанарԥшуеит. Шәџьабаа ахәашьара уадаҩуп, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи агәамчи, шәнапы злаку аус аҿы агәацԥыҳәареи, зеихьӡарақәа рыла шәзыргәырӷьо аҵаҩцәеи, аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынба арҵаҩы имшныҳәазы адныҳәалара ҟалҵеит. Шәара есыҽны шәҵаҩцәа ргәы шьҭышәхуеит, шәрыдгылоит, ԥхьаҟатәи реихьӡарақәа рзы ауасхыр ӷәӷәа шьҭашәҵоит. Шәзанааҭдырреи шәхатә ҿырԥштәи рыбзоурала ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы ианыло абиԥара ашьақәгылара иаҿуп. Аминистр арҵаҩцәа аҵарадырра аҿиараҿы хәы змам рлагалазы иҭабуп ҳәа раҳәо ирзеиӷьалшьеит арҿиаратә қәҿиарақәа. Арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, уи ихдырра ашьақәгылараҟны, аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы. Зус иазҟазоу ауаа ирылшоит рҵаҩцәа адырра рыҭара мацара акәымкәа, дара рбаҩхатәра аарԥшра, зыԥсадгьыл азы аҭакԥхықәра зду уааԥсыраны рааӡара. Арҵаҩы ихьӡ аԥсахареи аныҟәгареи даара иуадаҩуп, аха иԥшьоу иҳараку мҩоуп. Уи шьақәлырӷәӷәоит ҳдырраҭара асас хада, 20 шықәса иреиҳаны ашкол иазызкыз арҵаҩы Кама Быҭәԥҳа. Бзиала шәаабеит, Кама Дмитри-иԥҳа. Сара издыруеит, шәара 22 шықәса еидкыланы ашкол аҿы аус жәуеит. Уи шәзышьцылахьоу зҵааразар ҟалап, аха изалышәхи ари азанааҭ? Арҵаҩы изанааҭ алхра сара машәыршақә иҟамлаӡеит. Занааҭла сара сан дырҵаҩын, нас иахьа уажәы аус луам, аха сара саныхәыҷыз ашкол ахьгьы сымцаӡацызт, аусура данцоз ашкол ахь слыманы дцон лассы-лассы. Сықәра зынӡа имаҷын, абри аҵаҩцәа, нас аиҳабыратә классқәа ракәын лара илымаз, аҵаҩцәа рыбжьара апарта аҟны сандыртәалак схы ҳәҳәаӡомызт азыҳәан, ршәырақәа еиқәҵаны, рыбжьара сыртәаны, убас акәын сышрымаз ашкол аҿы санылгалак. Абри сан аурок шрызналгоз, арҵаҩцәа дшырзыҟаз, аҵаҩцәа лареи шылзыҟаз, абри аамҭа кьаҿк иалагӡан схәыҷын, аха схәыҷы хшыҩала убри убриаҟара исгәаԥхеит, убыс сыгәгьы иҭаскит сара сдухар сырҵаҩхоит ҳәа. Аха нас иҟами уаҩԥсы иара дзакәхарц ииҭаху анықәымҿиогьы, аха Анцәа ду имчала бзиа избоз азанааҭ алсхратәы иҟалеит. Иахьа сгәы зыԥсы зегьы ахҭанҵаны ашкол аҿы аус зуеит. Шәара аиҵбыратәи аклассқәа шәырҵаҩуп, уи иаҳагьы иҭакԥхықәзар ҟалап. Ҳәарада, аиҵбыратәи акласс ари аҵаҩы ишьаҭоуп. Иаҳҳәап, абри аҩны анургыло ашьаҭа мырӷәӷәакәа хыхь иахаургылар, аҩны шыӷәӷәамхо иаҩызоуп. Абри аиҵбыратә класс аҟны ахәыҷы узашьаҭа ӷәӷәазар, хыхь иахаиргыло еиҳа аҽарӷәӷәоит. Ари раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷы, атәашьа ззымдыруа, агылашьа ззымдыруа, ҿыц ашкол ԥсҭазаара амҩа ианылаз, ҳәарада, еиҳа хаҭала ахылаԥшра иҭахуп, еиҳа џьабаа ацуп, аха ззанааҭ бзиа избо изыҳәан уи ауадаҩрақәа зегьы хьаҳәа-ԥаҳәа дадыриааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Илазар акәу иахьа арҵаҩы изанааҭ абри иара ишақәнаго еиԥш иныҟәигарц азыҳәан? Зегь раԥхьа иргыланы арҵаҩы ахәыҷқәа дырзааигәазароуп, ахәыҷқәа бзиа ибозароуп. Ахәыҷқәа бзиа имбозар, иҟалап арҵаҩра, арҵаҩ бзиа изуҳәаратәы илымҵыр. Избанзар, ҳәарада, нас ауалафахәы зегьы ирҭахуп, ааи, аха ауалафахәы соуеит ҳәа мацара баша иахәҭоуп ҳәа ашкол аҟны инеины сурокқәа ҟаҵаны ицо, уи уиаҟара лҵшәа амамшәа сгәы иабоит, зегь раԥхьа иргыланы арҵаҩы аҵаҩы дизааигәазароуп. Арҵаҩы иара ирҵаҩратә занааҭ инаваргыланы маҷк артистрагьы илазароуп. Избанзар, ахәыҷы зны данҵәыуо ицҵәыуароуп, даныччо ицыччароуп, арҵаҩы илшозароуп. Абри аҵаҩы иара ииҳәо мак уамаӡак аҵанамкуазаргьы, абри игәыҭыхьаа иуеиҳәо изыӡырҩра улшозароуп. Ари ашкол аҵара инаваргыланы даҽа зҵаарак уиҭаргьы, убригьы уазыӡырҩны, убригьы амҩа иқәҵара улшозароуп. Арҵаҩы ахәыҷы бзиа димбакәа арҵаҩра зилшоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, нас сара сԥышәаҿы зегь раԥхьа иргыланы убриоуп ихадоу ҳәа сгәы иаанаго. Аҵаҩы зегь раԥхьа иргыланы ирҵаҩ бзиа дибароуп, нас амаҭәар бзиа ибоит. Агәацԥыҳәара шәызҭои шәара шәусураҿы? Сҵаҩцәа. Ашкол ашҭа санааҭалалак, еибарыҩны зегьы рнапхәыҷқәа рхаха иансԥылалак, рнапхәыҷқәа сыкәыршан аԥсшәа ансарҳәалак, абри сара саҟара насыԥ змоу аӡә дыҟамшәа убыс сгәы иабоит. Шәара шәусураҿы иарбан знеишьа ҿыцқәоу, ҿыцрақәас иалажәгало, аурокқәа рҿы иаҳҳәап, ахәыҷқәа радыԥхьалара азыҳәан? Аҵарадыррахь радыԥхьалара азыҳәан. Сара шықәсқәак раԥхьа дысзааргеит ахәыҷы, ахатәы бызшәа зынӡа иззымдыруаз. Аха убриаҟара лыҿҵаа бзианы илоуҳәоз зегьы еилылкаауан, дҟәыбҷан егьырҭ амаҭәарқәа зегьы рзыҳәан, даара аԥсуа бызшәа дзалацәажәаӡомызт. Шьҭа снахәыцын, уаҳа исыӡбоз акагьы анысзеилымкаа, убас еиԥш иҟаҳҵеит, нас аԥсуа литератураҟны хаҭала тетрадь ҷыдала иназкны ажәар, иаҳҳәап, абыржәы темак рысҭеит аиҭаҳәара. Абри ирысҭаз ажәабжь хәыҷы аҟынтәи абас абзацкала алкааны, 10, 15 рҟынӡа, нас абри иаҳа зҳәара лзымариахап ҳәа сыгәы иаанагоз лзынҵаны, ԥсышәалагьы, урысшәалагьы инҵаны, абас аиҭага ҟаҵаны илысҭо салагеит. Нас абри ахәыҷы абарҭ илысҭоз ажәақәа ҿырҳәала иҵаны, убри лхы иархәаны, нас илҳәоз лажәақәа цқьа-цқьамзаргьы, абри аиҭаҳәара лҽазылкуа далагеит. Убыс мацара иаҳҵеит аԥсуа бызшәа. Иахьа аиҳабыратә классқәа рҟны дтәоуп, ахәыҷы илылшоит ԥшьба ҳәа аԥхьара, нас зынӡа дацәымаашьар аиҭаҳәарагьы, абас абри авариант сыӡбеит, иагьсықәҿиеит ахәыҷы аԥсуа бызшәа лырҵаразы. Егьырҭ иҳахәаԥшуа рҵаҩцәагьы уи, убри ишьҭкааны, русураҿы иаладырҵәап ҳәа сгәы иаанагоит. Рхы иадырхәон, нас сара убри иҟасҵаз аԥышәа лыхәеит ахәыҷы. Убри схы иасырхәоит, нас ажәар ахәыҷы дзыԥхьаз аҵакы анизеилымкаалак изеиҭаҳәаӡом. Ҿырҳәала иҵеит ҳәа ииҳәаз изеилымкаар, уи ихаҿы иаанхаӡом. Иара ихы инаркны аҵыхәанӡа изеиҭамҳәаргьы, бзацк иадамзаргьы, убра ҩҳәоук ирыдымзаргьы, ииҳәаз ихаҿы иаанхаратәы, абас еиԥш абри аҩыза авариант ҟасҵан, иҳақәҿиеит нас. Арҵаҩы изанааҭ еснагь пату ақәын. Иахьатәи аамҭазы шәара шәышԥахәаԥшуеи, убри дахьынӡаҳараку убас еиԥш пату шиқәыц иаанхома, мамзаргьы ауаажәларра даҽакала иахәаԥшуа иалагама? Абри ҳара ҳхаан ашкол ҳанҭаз, абри ашкол аҟны акәым, ашкол аанҭыҵ џьара, иаҳҳәап, аусҳәарҭаҿоума, ма бзиарак аҿоума, џьара агәылара-азлара арҵаҩы данаҳбалак, ҳаԥхашьаны ҳцәырҵӡомызт. Иаԥхьа ҳаиасӡомызт, дахьтәаз иааигәара ҳнеин ҳтәаӡомызт, арҵаҩы абри нцәахәык еиԥш убас ҳихәаԥшуан. Иахьа сара исызҳәаӡом арҵаҩы пату имаӡам ҳәа, мап, пату шԥаимам, пату иқәуп, нас, ҳәарада, аҳәынҭқарра рҟынтәигьы ирыкәшо ала ацхыраара ҟарҵоит, аҭаацәа рҟынтәигьы, аха абри ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реизыҟазаашьа иаҳа даҽакала, иаҳа уанӡа аицәыԥхашьара иаҟаз иахьа даҽакала, нас аамҭагьы аҽаԥсахуеит, ауаагьы рҽырыԥсахуеит, абри арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирымаз еицәыԥхашьара иахьа убри маҷк иагушәа сгәы иабоит. Аха уи ганкахьала уахәаԥшыргьы, иахьа аҵаҩы дыԥхамшьаӡакәа дааины ииҭаху дидкылан арҵаҩы иеиҳәо аҭагылазаашьа ахьыҟоу, уигьы ганкахьала ибзиоуп. Иааидкылан сахәаԥшуазар, мап, арҵаҩы ахьӡ иман, апату иман, ус ишыҟоу иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьагьы. Ҿыц ари азанааҭ ахь зшьаҿа ихызго аҿарацәа ирабжьажәгои, ус анакәха? Иаҳау аҵарадырра иалгоу аҿар абжаҩык ашкол ахь ихынҳәӡом. Абри адиплом агара азыҳәан шықәсқәак инеины ашкол аҟны аус рургьы иаанрыжьуеит. Убри азанааҭ алызхыз, ҳәарада, иара иалихыз азанааҭ ала дцар ақәҿиара дуқәа шиоуа агәра згоит. Зегь раԥхьа иргыланы, арҵаҩы изанааҭ алызхуа еиҳарак, хаҭала са снапы злакоуп сызлацәажәо, еиҵбыратәи аклассқәа рырҵаҩыс ззанааҭ алызхуа, зегь раԥхьа иргыланы аҵаҩцәа бзиа ижәбала. Знык аҵаҩцәа бзиа ибаны дара ргәыблыра шәара ианшәылслак, нас шәзанааҭ бзиа шәымбар алшаӡом. Шәацәымшәан, шәацәымаашьан, агха змыхьуа аӡәгьы дыҟаӡам, зегь убыс акәын ҳшалагоз. Иахьа маҷк ауадаҩрақәа цәырҵит ҳәа уи азыҳәан шәара шәгәы камыжькәа, илышәхыз амҩа шәшаны шәцар агәра ганы сыҟоуп зегьы ишшәылҵуа арҵаҩ бзиа, арҵаҩ нага ҳәа. Кама Дмитри-иԥҳа, сара издыруеит арҵаҩра анаҩсан аҩрагьы шәнапы шалаку, иахьа абас ашәҟәы ссир ҳамҭас исзаажәгеит, иаҳзеиҭашәҳәа абри, ишԥаҟалеи абри аҩыза ашәҟәҭыжьра, насгьы раԥхьатәи шәажәеинраала аҩра шәанбалагеи, ианбаԥышәҵеи? Сара раԥхьатәи сажәеинраала сҩит аԥшьбатәи акласс аныхсыркәшоз ашықәсан. Сара раԥхьаӡатәи сырҵаҩы, иаша азыҳәаны, сан дынлыдыркылан, абас бзиа дызбон, иахьагьы сгәы дҭоуп. Шықәсқәак раԥхьа лыԥсҭазаара далҵит, лыԥсы ҭынчзаат. Аԥшьбатәи акласс саналгоз, сан убыс салҳәеит, нас сан лхаҭа ашәҟәқәа лыҩуеит, длыжьхьеит ҩба-хԥа шәҟәы, ажәеинраалақәа лыҩуеит. Убыс салҳәеит, бырҵаҩ бзиа дшыббо здыруеит, лҳәеит, жәеинраалак ибылшо уала бнатәаны ибҩыр, нас са снахәаԥш-ҩахәаԥшуеит, лҳәеит, аҵыхәтәантәи аҵәаҿы, ацәаҳәа ақәгылара иҟало аҿы бнеины баԥхьар бҭахӡами, лҳәан, салалгалеит. Слатәан изҩит, нас аԥшьбатәи акласс аҟны итәоу ахәыҷы иҩуа ажәеинраала зеиԥшрахарыз, изҩит сара стәалаҩцәа ҳәа, нас ҩ-куплетак. Сан сылзаԥхьеит. Убри убриаҟара исымалырҽхәеит. Абри аԥхьаҩра иалагаз хәыҷык иҩызшәа акәымкәа, абри поет дук иҩызшәа убриаҟара исымалырҽхәеит. Уи шьҭа еилыскаауеит ус ишыҟамыз, аха абри агәацԥыҳәара соурц азыҳәаны. Нас лара длатәан, днахәаԥшын, дацхраан, ритмала, рифмала еиқәшәо дацхраан иааҟалҵан, убри ажәеинраала ҩ-куплетак ҿырҳәала исҵеит. Иара ацәаҳәа ақәгылара аҟынгьы раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Хәытаба Роза Николаи-иԥҳа илызкны саԥхьеит. Ишәгәалашәозар урҭ ацәаҳәақәа иахьа? Ҳәарада, ишԥасгәаламшәо, уи сара абри ажәеинраалақәа рыҩрахь еихызгаз ашьаҿа зегьы иагәыцәны исыԥхьаӡоит. Раԥхьаӡатәи сырҵаҩы. Аԥша ҟәанда еиԥш схы-сгәы дҭалон, лыбла ааразра хыҳәҳәы. Дмыццакӡакәа зны дааҭгылон, снапы аҩыга налыркы. Иҳазҳарц ҳара ҳуаахарцыз, аџьабаа ду баны, аҩра аԥхьара ҳлырҵарцыз, зхы иамикӡаз аказы. Рашәа далоуп, ражәа далоуп, сара сеиԥшгьы аӡәырҩы, сан дылҩызоуп, схәыцра далоуп, раԥхьаӡатәи сырҵаҩы. Абас иҟан раԥхьатәи ажәеинраала. Даара иԥшӡоуп ажәеинраала, усҟангьы убаратәы иҟан ари азанааҭ, хымԥада, шәара шәыԥсҭазаара шазышәкуаз. Абри амш ныҳәа азыҳәан шәколлегацәа ирзеиӷьашәшьои? Ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, зегь раԥхьа иргыланы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, аманшәалара, аизҳара, ачҳара, ақәҿиара дуқәа шәнапы злаку шәус аҿы. Арҵаҩы изыҳәан еиҳау ныҳәа, еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам, иара аџьабаа здибало иҵаҩы иџьабаа данаԥсахо. Иҟалап, анацәа убриаҟара ргәы иамыхәозар рхәыҷқәа рылҵшәақәа, ҳара арҵаҩцәа заҟа ҳгәы иахәо. Ишәааӡо шәрааӡаратәы, шәыгәҭакқәа зегьы наӡо, Аԥсынра шәагымкәа, шәхәыҷқәа шәрыгымкәа, убыс Анцәа ду шәҟаиҵарц азы Анцәа сиҳәоит, ишәыдысныҳәалоит зегьы арҵаҩы имш. Арҵаҩы дажәӡом рҳәоит, избанзар, илааӡо ахәыҷқәа дрыцҿахоит. Еснагь шәлакҭа шәхаччалааит. Кама Дмитри-иԥҳа, иҭабуп ас гәаартыла Аиҿцәажәара азыҳәан ишәзеиӷьасшьоит шәнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа, шәџьабаа бзабаан ишәԥылааит. Иҭабуп даараӡа, Сима, баргьы бнапы злаку бус аҿы ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Анхарҭа ҭыԥ 2022–2025 шықәсазтәи апрограмма ахыркәшарахь инеиуеит. Уи ахархәарала имаҷымкәа аҭаацәарақәа ауадақәа раахәара рылшеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы акатегориақәа рыла иаҵанакыз аибашьра аветеран Руслан Лагинзиа. Руслан Лагинзиа аибашьра актәи агәыԥ аинвалидра имоуп. Иара деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы, далан агәыԥ «Дельфин». Аҭынч ԥсҭазаара аныҟала, аидысларақәа раан ахәрақәа шиоухьазгьы, аус уны иҭаацәа ныҟәигон, аха аамҭа цацыԥхьаӡа игәабзиара еиҳа-еиҳа иуашәшәырахо иалагеит. Акыр шықәса дзыргәаҟуаз ачымазара иахҟьаны, 2020 шықәса рзы ишьапы хырҵәар акәхеит. Иара аибашьраангьы положение Восточный фронт Кәтол акәын сахьааз. Уаантәи хәыҷы-хәыҷла еицыло, еицыло, ашьапы нас агангренахь икылсит. Уажәы ԥыҭраамҭакгьы аамҭа снаркит, аха иара ахаҭа ампутациа ақәшәеит. Ианбаҟарҵеи иара? 20-й год. 2020 шықәса рзы. Иара ахәра шәоуз иахҟьанума, ишԥаҟалаз? Иа, нас уи иак-иак еицлоит, ахьҭа алалара ҟалеит, иҟәаҟәеит, икит, сеидру, ус иак-иак еицлоит. Уи сыхьлон, аха асҵәҟьа иаалоит ҳәа сааӡам. Анхарҭа апрограмма дшаҵанакуаз идыруан, аха ихы дахәаратәы дахьынӡаҟаз уи дадҵааломызт. Ааигәа арзаҳал алаиҵан, хымз рыла асертификат инапаҿы иоуит. Арзаҳалқәа иаҭахыз сарҳәеит, исызгеит, инаганы иаласҵеит, шьоук апроблема ҳәа акгьы сзаарымҵаӡеит. Хымз раҟара сыԥшызар ҟаларын убас. 700 нызқь мааҭ сырҭеит, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит, сеидмыргәаҟит, сго-сааго, проблема аарымҵаӡеит шьоукгьы. Он у нас попадал под категорию инвалид войны первой группы Отечественной войны народа Абхазии. А в самой программе у нас прописано, что данная категория является на рассмотрение в первоочередном порядке, то есть вне очереди рассматривается на первом же заседании комиссии. И он в этом году к нам обратился до ещё заседания самой комиссии. Естественно, так как его категория является первоочередным порядком, то на первом же заседании заявление данного гражданина было рассмотрено и одобрено. Аҳәынҭқарра аҟынтәи атәанчахәы иоуеит имоу аинвалидразы, аха уи ала мацара аԥара аидкылара уадаҩуп, апрограмма иунаҭо ауада зыԥсоу зегь ханарҭәаауам, аха ицхыраагӡа дууп, иҳәоит аветеран. Уи зласҳәоз зегь рыла иазымхаӡеит, аха иара цхыраара дууп са сзыҳәан. Акыр аахәара шәылшама убри аԥара ацҵаны? Ааи, ааи, ааи. Иара ахаҭа исманшәалахеит зегь рыла. Саргьы хәыҷык ацсҵеит, аха дара сыцхрааит ирацәаӡаны. Абра аҳабла ҿыц аҿоума, шаҟа уаҭах? Аҳабла ҿыц аан ҩ-уаҭахк. Ну, етагьы хәыҷык аремонтқәагьы аҭахуп, егьиуп, аха нас уи сымч ақәхоит. Дара сыцхрааит, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит убри, иара апрограмма ирымоу уаҳа анысҭахым, ацхыраара бзиа сзаарц. Избанзар, уҩыза аԥара ауаҩы са сположение шыҟоу аҩыза изырҳаӡом. Апенсиа иоуала уи иара изаахәаӡом, да, акгьы узаахәаӡом. Ари ацхыраара анаарҵалак, нас хәыҷык уаргьы инацуҵалак, акы ахьугылоуп. Ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы ахықәкытә программа аус ауеит 2021 шықәса раахыс. Уи аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә иақәхарџьын 260 миллион мааҭ. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны 1000 инареиҳаны арзаҳалқәа рыдыркылеит. Урҭ рахьтә анхарҭазы асертификатқәа рыҭан 300 ҭаацәара иреиҳаны. Реиҳараҩык ауадақәа раахәара рылшеит уи рхы иархәаны. Граждане, попадающие под категорию, у которых возникает право участия в данной программе, это инвалиды Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годах первой группы, у кого на иждивении ребёнок инвалид или же сам заявитель является инвалидом детства, круглые сироты, трое и более детей несовершеннолетних или же дети, являющиеся студентами или военнослужащими. И категория семья погибших. На основании установленных, значит, нормами закона категории семья погибших, кто попадает. Ответственный орган выдаёт сертификат на покупку жилья. Но в программе прописан порядок как должен происходить процесс покупки жилья, по какому порядку средства будут зачислены на тот или иной расчётный счёт. В данном случае дело обстоит следующим образом, что мы выдаём сертификат участнику нашей программы. Участник программы, значит, находит жильё на территории Республики Абхазия, совершает договор купли-продажи с собственником жилья. В свою очередь, собственник жилья открывает расчётный счёт на территории Республики Абхазия, где мы уже после того, что убедились, что сделка совершена и наш участник приобретает жилплощадь, мы оплачиваем продавцу те средства, которые ранее были выделены на участников нашей программы. То есть мы на руки каких-то там денежных средств, естественно, не выдаём никакому участнику. Ари ахықәкытә программа аҽалархәра зҭаху рзы аинформациа зегь кыдуп асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра аҟны. Ауааԥсыра ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегь рахь азҿлымҳара аарԥшны, ацхыраареи абжьгарақәеи ирырҭоит адокументқәа реидкылараан. 2023–2025 шықәсазтәи апроект ахыркәшарахь инеиуеит, аха Ромео Черкезиа ишазгәеиҭаз ала, иааиуа ашықәсқәа рзы уи иацҵахар ҟалоит. Уимоу, иара анагӡаразы шықәсык азы иазоурыжьуа аԥареи арзаҳал алазҵо рзы иазԥхьагәаҭаны иҟоу аԥареи рхыԥхьаӡара ацҵара ргәы иҭоуп. По поручению главы государства даны поручения разработать новую государственную целевую программу на последующие года. Мы увеличиваем финансирование самой программы, то мы также увеличиваем финансирование средств, выделяемых на гражданина, на семью заявителя. То есть у нас сегодня, значит, в год это 60 миллионов, а минимальная сумма выделения это 700, максимально 1 200 000. Сегодня комиссия предполагает одновременно увеличить и финансирование объёма годового и также выделяемого на члена семьи. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра азинтә ҟәша аиҳабы Ромео Черкезиа иҳәоит ари апрограмма ауааԥсыра ауадақәа рыла реиқәыршәара шзалнамыршо, уи цхыраагӡак аҳасабала ишыҟоу. Иахьа анхарҭа ҭыԥқәа змам рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, аха еиҳа иуашәшәыроу акатегориақәа алкааны аҳәынҭқарра абри аҩыза ацхыраара рнаҭоит. Есышықәса зхатә нхарҭақәа раахәара зылшо рхыԥхьаӡарагьы иацлоит уи ала. Сима Аргәынԥҳа, Ахра Кәарҷиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Апоет дыԥсӡом иажәеинраалақәа ажәлар ҿырҳәала ианырҳәо. Аԥсны жәлар рпоет, апрозаик, апублицист, асатира азышәаҳәаҩ, аиҭагаҩ, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Платон Хәамԥа-иԥа Бебиа 90 шықәса ихыҵуан иԥсы ҭаны дҳалагылазгьы. Иара иаԥҵамҭақәа рзааигәоуп аиҳабыратә абиԥара иатәу реиԥш еиҵагылоу аҿаргьы. Платон илаф, Платон иԥсшәа, Платон Хәамԥа-иԥа изнагашьа астиль. Арҭ ажәеицааирақәа еилкаарақәак ираҳасабны иаанхоит аԥсуа литератураҿы. Илаф ҵарӡан, узырхәыцша ахшыҩҵак аныԥшуан, аха иара ззикыз игәы иалымсыртә еиԥш иҷыдоу знеишьак удигалон. Иҩымҭаҿы дзыхцәажәо ахҭысқәа жәпакы, хьыӡҳәада, маанала иҳәоуп, аха еилыкка, изызкыз афырхацәа унардыруеит. Аполитика иазкызаргьы ирхәмарны иҳәон, иаҳҳәап, убри аҩыза ажәеинраалақәа сгәалашәоит. Сара сгәыла дчмазаҩуп, аха дааиуеит иарҭада, дануԥылалак дҵааҩуп, иамырхыда иарҭада? Иаԥҵамҭақәа ажәлар ирзааигәан, иажәеиҿартәышьа, изнагашьа уамашәа ибзианы ирыдыркылон, ирлас-ырласынгьы аԥхьаҩцәа рҿаԥхьа дықәгылон, урҭ рыбзиабара ирҳахьан. Шамахамзар, ажәеинраалақәа зегьы ҿырҳәала идыруан. Аизара дуқәа рҿы, аиԥылара дуқәа рҿы, акультуратә ханқәа рҿы, ашколқәа рҿы, араионқәа рҿы ҳаннеиуаз, иара дықәгыланы знык иажәеинраала данаԥхьалак ашьҭахь, иара ишьҭахь ҳаԥсуа поетцәа, ашәҟәыҩҩцәа даара ирцәыцәгьаны ажәаҳәара, избанзар, убас иԥшӡаны, убас ажәлар ргәаҿы инеиртә, ажәлар ирзааигәахартә даԥхьон, избанзар, иажәеинраалақәа зегьы-зегьы ҿырҳәала идыруан. Уи акраанагоит апоет изыҳәа қьаадк дахәамԥшӡакәа. Сара ибзианы исгәалашәоит, аԥсуа театр аҿы 70 шықәса ихыҵра аиубилеи аныҟаз, 2 сааҭк ишьапы дықәгылан, қьаадк дахәамԥшӡакәа ажәеинраалақәа ҿырҳәала иҳәон. Ари аԥсуа культура азыҳәа, ҳлитература азыҳәа гәадуроуп. Платон Хәамԥа-иԥа дравторуп 35 шәҟәы инарзынаԥшуа, убасгьы хыԥхьаӡара рацәала астатиақәеи аочеркқәеи. Иара иҩымҭақәа ирымоуп рхатә стиль, рхатә гьама, цәаҳәацыԥхьаӡа, ажәацыԥхьаӡа, иккаӡа иаадырԥшуеит аԥсҭазаараҿы иҟоу аиашамра, ирныԥшуеит игәы иҵхоз ауаажәларратә зҵаарақәа. Ҳабжеиҳара амшын рцәа инхеит, агәы неиҩырша ахьаагь рацәахеит. Ҳзыҟалазеи абасгьы, Анцәа ҳаицәымӷ, сара сгәы ишалоу сыԥсуеит аҵәымӷ. Ҳаԥсуа литератураҿы, аиашазы, даараӡа акрыҟоуп ари ауаҩ иҟаиҵаз, иаԥиҵаз, иажәеинраалақәа, иповестқәа, ипоемақәа, апрозатә романқәа ҩба, иажәеинраалоу роман акы, ас еиԥш апоезиаҿы, ҳлитератураҿы акырӡа џьабаа збахьоу ашәҟәыҩҩцәа аԥсуа литератураҿы имаҷуп. Даара ирацәаны, нас аиԥыларақәа рҿы ҳаицныҟәахьан Платони ҳареи, ари ауаҩы иара илаф, шәара ибзианы ишәгәалашәоит, ашәҟәыҩҩцәа еиҿахысуеит, мацара изыԥсои, уи ҳахьнеилак есымша иацыз анапеинҟьарақәа, иацыз агәырӷьабжь, уи иахьа уажәраанӡагьы сара слымҳа иҭаҩуеит, избанзар, апоет ду ижәлар рҿы даннеилак, ижәлар бзиа дабаны, рнапы дықәыргыланы дышьҭырхуан. Ус иҟоу апоет шәышықәса рахь знык диуеит, избанзар, иара ибеит ижәлар ирзааигәаӡоу, ижәлар бзиа ирбо, ижәлар ирҭаху, убри иара ицәырганы, иҩымҭақәа иргәылаҵаны иҳәеит. Платон Бебиа поетк иаҳасабала данцәырҵ инаркны, аханатә ипоезиа иавакны иааигон апрозеи апублицистикеи аиҭагауси. Аԥсышәала ирцәажәахьан Биорнс инаиркны Есенин иҟынӡа еицырдыруа авторцәа аӡәырҩы раԥҵамҭақәа. Иара иҩымҭақәа рнаҩсгьы ҳаԥсуа литература иалаигалеит ирацәаӡаны аиҭагақәа, иаҳҳәап, адунеи зегьы еицырдыруа Айтматов иажәеинраалақәа, Пушкин иажәеинраалақәа, Гиоте иажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭаган, Роберт Биорнс ишәҟәы шеибгазы аԥсшәахь еиҭаган, насгьы убри ашәҟәы азыҳәа иара иоуит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Платон Хәамԥа-иԥа Бебиа диит Кәтол ақыҭан 1935 шықәса рзы. Аҟәатәи апедагогикатә институт даналга ашьҭахь иҵара иациҵоит Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт аҿы. Данқәыԥшӡаз инаркны иҩымҭақәа акьыԥхь рбо иалагоит. Раԥхьатәи иажәеинраала иҩуеит 15 шықәса анихыҵуаз. Ацәқәырԥа захьӡыз аизга ҭыҵуеит 1959 шықәса рзы. Акраамҭа аус иухьан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» ажурнал «Амцабзи» рҟны. 1969 шықәса инаркны 2002 шықәсанӡа ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аҟны Платон Хәамԥа-иԥа редактор хадас дыҟан. 2006 шықәса инаркны Аԥсны шәҟәҭыжьырҭа еиҳабыс даман. Платон Хәамԥа-иԥа ҳаԥсуа литератураҿы иҟаиҵахьоу уахәаԥшны, ҳаԥсуа культураҿ, ҳхәышҭаара дуаҿ, иаҳараӡакгьы абри ажурнал «Алашараҿ», сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, ара аредколлегиа далан 25 шықәса. Платон дмааиӡакәа ҳара ажурнал «Алашараҿы» аизарақәа акгьы ҳалагаӡомызт, избанзар, убриаҟара иажәа акраҵанакуан ҳаԥсуа литераторцәа рыгәҭаны. Иахьа аӷьараҳәа дҳалагылазҭгьы, игәы бзиа, ихы бзиа, 90 шықәса, уи қәра дуӡӡаӡам зынӡа. Аха иахьа дҳалагылаӡам, аха зегь акоуп, иара иаԥиҵаз, иара иҳазҭижьыз бжь-томк ашәҟәқәа иахьа дарбан аԥсуа ԥхьаҩзаалакгьы иҩны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иажәеинраалақәа, ипроза, еиҭагақәа зегьы-зегьы еизакны, бжь-томкны иҳазныжьны дцеит. Са саниз ӡанызааит, ааԥны заҭахыз, акызаҵәык сизааит, ауаа сырҭахыз. Ажәа зҟаза дуун, деиҭагаҩ бзиан, длафҳәаҩ ӷәӷәаҩын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы агәамбзиара дахҭакны дшамазгьы, иҽамҭаӡакәан, илшонаҵы икалам шьҭаиҵомызт. Аԥсуа доуҳатә культура, ҳлитература иалеигалаз даараӡа ирацәоуп, ицитатақәа еимырдоит, иажәеинраалақәа ҿырҳәала ирҳәоит, уи еиҳа ыҟаӡам апоет изы. Сима Аргәынԥҳа, Наала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас ишьақәгылан «Амчыбжь», ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәо-ишәмыжьлан амҽышала амчыбжь. Абзиараз.